Titiang ka Pakusara, maosang ngeninin indik manelisik sejarah Désa Brangman, sané mapaiketan ring jagat Jambatrana, sané ketah kabaos Jambirana mangkin. Nah, duaning kadi sapunika, manut kadi patemon ring tanggal 12 sané sampun lintang, irika sampun titiang majaran ngeninin indik makudang-kudang anda ring daging purana. Sakémaon ring galah becik niki taler titiang jaga nguningayang ngeninin indik plekutus purana sané wénten ring agama druéné ring jagat Bali. Saking plekutus purana punika kapupul, plekutus 18, dados limang purana. Asiki wénten kabaos punika purana. Purana punika wantah maosang indik carita kariinan sané kantun maurip ring jagaté. Atau dengan kata lain, purana adalah cerita di zaman dahulu yang masih hidup dan berkembang di masyarakat. Gitu. Dan nika purana. Sané kaping kalih wénten prasasti. Prasasti punika wantah kamedalan antuk Ida Sang Bawang Rat pamekas ring jaman Bali Kuno. Wénten prasasti Jayapangus, Jayasakti. Prasasti punika kamedalang duaning duk punika masyarakat Bali menawi wénten kemewahan, nika kamedalang keputusan raja dibebaskan masalah pajak. Punika daging prasasti. Sané kaping tiga, wénten kabaos babad utawi sejarah. Babad punika secara umum dagingnyané wantah maosang pamargin leluhur-leluhur iraga ring jagat Bali. Sané kaping empat, wénten punika kabaos pamancangah. Pamancangah punika wantah sempalan saking babad. Nénten jangkep. Kaping lima wénten prakempa. Prakempa punika wantah keyakinan di suatu wilayah utawi kelompok sané nénten purun katiwalan rauh mangkin. Makadi semeton warga Pandé nénten purun ngajeng ulam bédleg. Nah, nika prakempa. Makadi ring désan titiang, nah, sugra tuh, ten dados nganggén bata merah. Oh, nika prakempa. Nah, kalau itu dilanggar bagaimana? Nénten purun titiang maosang. Punapi kadi duaning titiang ten purun melanggar. Bata merah lan kayu jati ring kapal punika. Nah, punika sané maosang ngeninin indik Brangman Agung, sané mapaiketan antuk pura, désa druéné, punika pastika sampun dia masuk ngranjing ring kategori purana. Oke, purana. Sané mangkin aturan titiang ngeninin indik maosang purana riki ring Brangman. Nénten ja sida lempas saking pamargin para panglingsir sareng sami, pamekas niki saking dinasti Warmadewa duké sané riin. Ya. Titiang nguningayang seduk pamadegan Sri Gunapriya Dharmapatni Udayana ring jagat Bali. Ida ngawetuang putra tetiga. Sané pinih luur mapesengan Sri Airlangga. Sané kaping kalih Marakata, sané kaping tiga Anak Wungsu. Nah, baosan titiang mangkin, Anak Wungsu nénten baosan titiang sareng Marakata. Uningang titiang ngeninin indik Sri Erlangga sané kajawi. Irika kasayut antuk Ida maraga sulinggih ring jagat Jawi. Raris kaadegang Nata Ratu ring jagat Kediri. Ring jagat Kediri, risampun Ida madeg Nata Ratu, Sri Airlangga puniki, Sri Airlangga, raris mabiseka Sri Maharaja Rake Halu Sri Lokeswara Dharmawangsa Airlangga Ananta Wikrama Tunggadewa. Napi mahawanan gelar abisekan Ida dahat panjang pisan? Puniki maka cihna anggan Ida duk sane riin Sri Airlangga pinaka Nata Ratu yang sangat berwibawa. Nah, raris risampune Ida sue ring jagat Kediri, Jawa Timur, raris Ida ngamedalang putra tatiga, inggih punika Sri Jaya Saba, Sri Jayabaya, dan Arya Buru. Nika tetiga. Nah, ritambangan mangkin, Sri Jaya Saba puniki ngawetuang putra sane kaloktah kabaos Aryeng Kediri. Aryeng Kediri. Nah, Aryeng Kediri puniki ngamedalang naler putra mapesengan bisekan Ida Sri Sastra Jaya. Manut kadi prasasti sane wenten ring Gua Selo Mangleng ring Kediri. Niki sane tedun ka jagat Bali, kaloktah kabaos bisekan Ida Sri Nararya Kresna Kepakisan. Raris anggan Ida Sri Nararya Kresna Kepakisan naler nurunang putra kekalih. Sane pinih luur Kiai Made Asak, sane kaping kalih Kiai Nyuh Haya. Lanturang titiang, Kiai Made Asak jaga nurunang putra sane mapesengan Kiai Agung Nginte utawi Kiai Agung Diler. Kiai Nyuh Haya nenten baosang titiang. Niki duaning putran Ida Kiai Nyuh Haya, akehnyane 10 saking kalih rabi. Selanturnyane Kiai Nginte utawi Kiai Diler maputra kalih diri. Inggih punika I Gusti Agung Widya lan I Gusti Kaler Pranawa. Raris I Gusti Agung Widya, putran Idane wenten niki kutus diri. Asiki Kiai Agung Kedung. Sane kaping kalih Kiai Kalanganyar atau Gusti Kalanganyar. Sane kaping kalih Kiai Batu Lepang. Sane kaping pat Kiai utawi Gusti Basang Tamiang. Puniki sane pinaka tonggak adanya Kerajaan Brangmang. Sane kaping lima I Gusti Karangambla. Sane kaping nem I Gusti Istri Bakas. Kaping pitu I Gusti Istri Kacang Pawos. Kaping kutus I Gusti Istri Mima. Ah, punika akehnyane. Raris Ratu para panodia sareng sami. Ritambangan sane mangkin titiang fokus jaga nguningayang ngeninin indik sakewentenan Kerajaan Brangmang sebagai raja pertama siapa nantinya ring jagat Jembrana. Magenah riki ring Brangmang. Seduk pamadegan Ida Sri Pamayun Bekung lan Ida Dalem Segening ring jagat Bali, kema keraton ring Swecapura, Gelgel. Anggan Ida mengutus Kiai Basang Tamiang gumanti sida nitenin ring Bali Kulon, Bali Barat. Napi duaning kadi sapunika, riantukan ajerih menawi pakayunan Ida, Brangmangan, Pasuruan, lan genah-genah sané tiosan kantun nénten saheluan, nénten satinut ring jagat Bali. Nika mahawanan anggan Ida I Gusti Basang Tamiang kautus gumanti nyejerang linggih ring Bali Barat. Nah, mawan kadi sapunika, ritatkala Ida lunga ka Bali Barat, polih Ida masanekan ring Désa Kapal. Niki mungkin barang baru niki. Polih masanekan ring Désa Kapal, sakémaon nénten asué. Yan ring sastra wénten baos, yan pirang lék sira sirang kana, entah berapa bulan beliau di Kapal, dan lumaris sira amalaku mangulon ngungsi jagat Jambaktrana. Raris ngauhang. Nah, nika mawana kantun rauh mangkin ring désan titiang pamekas ring wewidangan banjar titiang kawastanin wilayah Basang Tamiang. Oke. Ya. Nah, mangkin risampun Ida wénten perjalanan beliau sampun rauh riki ring jagat Cabirana, Ida ngwangun puri. Ngwangun puri taun Saka 1502. Yan rereh titiang ring babad sané tiosan wénten Candra Sangkala. Baosnyané ring Candra Sangkala, apit sunia Pandawa Bumi. Apit sunia Pandawa Bumi. Apit nika kekalih, sunia kosong, Pandawa lima, bumi asiki. 1502 utawi tahun 1580 Masehi. Nah, napi ké raris genah keraton Idané punika kawastanin Brangbang. Brangbang. Napi duan kadi sapunika? Duaning Ida polih tugas saking Ida Dalem Sagening, gumanti sida nitenin karahayuan ring jagat Brangbangan utawi Blangbangan, Blambangan nika. Élingang puniki, jangan sampai huruf R dengan L itu dipermasalahkan. Karena riantukan huruf R dengan L adalah satu rumpun. Sakadi baos wénten sané maosang lare, rare, punika. Nika tegesipun pateh. Nah, duaning kadi sapunika, anggan Ida I Gusti Basang Tamiang dados Raja Jambaktrana pertama, yaitu tahun 1580 Masehi. Punika. Nah, sayan-sayan asué Ida mapuri mriki. Raris Ida I Gusti Basang Tamiang puniki selaku raja pertama ngwetuang putra sané mapesengan I Gusti Ngurah Brangbang Sakti. I Gusti Ngurah Brangbang Sakti. Nah, anggan Ida wiakti waged pisan ring niti sastra utawi baos ketah kamangkin ilmu kepemerintahan. Lan susastra-susastra sané mapaiketan ring adat budaya lan agama druéné ring jagat Bali. Risayan-sayan asué, Ida I Gusti Basang Tamiang selaku raja pertama Jambaktrana malinggih iriki ring Brangbang, ya, sayan lingsir, raris anggan Ida sampun ngulati genah sané suung utawi sunia. Nah, duaning kadi sapunika, linggih Ida kagentosin antuk okan Ida sané mapesengan I Gusti Ngurah Brangbang Murti, pinaka Raja Jambaktrana yang kedua. Punika. Nah, ritatkala punika, yan ring babad maosang Ida I Gusti Ngurah Brangbang Murti, ya, Polih rabi ring utan Wanagiri. Nah, ini adalah bahasa kias. Bahasa kias di dalam susastra Hindu. Ya. Rabin Idané punika mapesengan Ni Gusti Ayu Dari. Ya. Raris Ida I Gusti Ayu Dari puniki, nggih. Saking perkawinan Idané punika ngawetuang putra kalih diri. Inggih punika asiki I Gusti Gedé Giri. Sané kaping kalih istri mapesengan Ni Gusti Ayu Asti. Oké. Nah, ritatkala punika, nah, duaning anggan Ida I Gusti Brambang Murti dahat wikan pisan, wénten wetu manah saking Ida Sang Panguwaséng jagat Bali Lér, ya, utawi baos nénten panggih titiang baos, Buléléng nika mapesengan Jagung Gémbal. Ya. Jaga nyentokang kawisésan marepa ring nata ratuné ring jagat Brambang. Oké. Nah, raris irika dados akédik macengilan. Ring warsa 1569 utawi 1647 Maséhi, Brambang lan Blambangan nika dikuasai oleh Buléléng. Dalam hal ini adalah I Gusti Panji Sakti sebagai penguasa Buléléng utawi Singaraja. Oké. Nah, nika secara umum aturan titiang ring Ida Dané Ratu sareng sami. Raris risampuné Brambang lan Blambangan kakuasayang antuk Panji Sakti saking jagat Buléléng, ya. Pastika sampun nata ratu ring Brambang pinaka raja bawahan daripada Buléléng. Raja bawahan. Nah, raris risampuné Ida I Gusti Brambang Sakti sayan-sayan lingsir, Ida raris ngungsi jagat Sunia Loka. Linggih Idané punika kagentosan antuk putran Idané. Ya. Nah, riki wénten baos, yén kawacén titiang. Setelah kedua putranya dewasa, I Gusti Ngurah Brambang Murti menuju alam niskala. Kedudukan beliau digantikan oleh putranya bernama I Gusti Gedé Giri yang menjabat Raja Jembrana ketiga. I Gusti Gedé Giri. Nah, raris I Gusti Gedé Giri puniki naler madué putra kalih diri. Asiki mapesengan I Gusti Ngurah Tapa, sané kaping kalih I Gusti Madé Yasa. Ya. Pada masa punika, Ida Sang Nata Ratu ring jagat Mengwi sané mabiséka Ida Anak Agung Ngurah Madé Agung nitahang saking Wangsa Celuk, ya, saking Wangsa Celuk, gumanti sida rauh ka jagat Buléléng. Irika dados bebaosan sané dahat alot pisan. Sakémaon saking Buléléng I Gusti Celuk raris ngungsi ka Brambang. Ngungsi ka Brambang. Nah, irika raris yén ring Paman Cangah Mengwi, ampura atu. Nah. Wénten kabaos Ni Gusti Ayu Panji kaamet rabi antuk Ida Sang Nata Ratu ring jagat Mengwi. Risampuné sapunika, duaning puniki sampun Wénten paiketan ring sajeroning amet pinet. Raris brambang lan blambangan kasuksara ka jagat Mengwi. Saking irika Ida Anak Agung Ngurah Madé Agung mabiséka Cokorda Sakti Blambangan. Raris wénten paketel pangandikan Ida Nata Ratu ring jagat Kawiyapura utawi Mangapura, gumanti anggan Ida I Gusti Gedé Giri sida tangkil ka Kraton Kawiyapura. Ritambangan punika, risampuné Ida rauh ring jagat Mengwi, pamekas ring Puri Mengwi, Ida Sang Nata Ratu ring jagat Mengwi mapakayun pacang lunga. Nyingak jagaté ring Brambang, sapisanan ngungsi ka Blambangan, nuju ka Blambangan. Irika Ida kasanggra antuk para yogiané ring jagat Brambangan. Raris Ida Sang Nata Ratu ring jagat Brambangan, risampun Ida wénten riki, Ida Ratu ring Mengwi, mengangkat kedua putranya, I Gusti Gedé Giri, sané mapesengan I Gusti Ngurah Putu Tapa dan I Gusti Madé Yasa sebagai anak angkat Ida Sang Nata Ratu ring jagat Mengwi. Dalam pengangkat punika, Ida Sang Nata Ratu ring jagat Kawiyapura micayang marupa karatala utawi keris. Sané mapesengan keris punika majejuluk Ki Kebo Dongol. Lan tumbak utawi watang mapesengan Ki Dukuh Sakti Jangkep Rauh Busana. Risampuné puput ring sajeroning madama putra punika, raris Ida Sang Nata Ratu ring jagat Mengwi ngungsi jagat Brambangan utawi Blambangan. Kedatangan beliau punika disambut oleh Ratu Mas Sepuh dan Ratu Mas Wilis. Risampuné sué Ida irika, yan kudang dina, kudang dinten suénnyané, raris Ida Sang Nata Ratu ring jagat Mengwi mawali kasarengan kairing antuk Ida I Gusti Gedé Giri. Selanjutnyané, risampuné Ida I Gusti Gedé Giri puniki mulih ring jagat Sunia, raris kedudukan beliau sebagai penguasa Brambangan, termasuk Jembrana seluruhnya punika, kagentosan antuk I Gusti Ngurah Tapa, pinaka Raja Jembrana yang kaping empat. Punika. Nah, di sajeroning Ida ngamargiang saingkah-ingkuh ring puri, Ida kawantu kasarengan antuk arin Ida sané mapesengan I Gusti Madé Yasa. Raris, Ratu Ida Dané sareng sami, pakayunan Ida I Gusti Ngurah Tapa jaga nglaksanayang upacara maligia ngluwer, upacara atma wedana sané pinih utama. Duaning kadi sapunika, I Gusti Madé Yasa kautus antuk rakan Ida gumanti matur piuning ka Puri Mengwi. Matur piuning, nguningayang ngenénin indik upacara punika. Raris sapisanan matur gumanti Ida Sang Nata Ratu ring jagat Mengwi lédang rauh ngaksi upacara punika. Ya. Nah, raris sasampune puput saingkah-ingkuh pagenurasané matur ring Puri Mengwi, raris I Gusti Made Yasa puniki kembali ke Brambang. Sasampune mangkin Ida wénten sareng rombongan puniki, sané pangiring-pangiring Ida rauh ring Jembrana, irika wénten kaulané sané matur. Duaning Brambang puniki kagadur antuk Mbah Ageng. Ya. Mbah Ageng. Nah. Hancurnya Brambang punika pada tahun 1680 Masehi. Ya, 18, dados toyané ageng, blabar ageng, mid menawi asapunika, nggih. Luluh lantak lah. Termasuk peti mati yang dimaksud dengan sarkofagus itu juga mengalami pemindahan atau bergeser tempat. Sané kaanggén antuk Ida I Gusti Gedé Giri duké sané riin. Nah, miragi gatra kadi asapunika, pastika sampun anggan Ida I Gusti Made Yasa dahat duka prihatin ring pakayun. Ya. Nika mahawanan termasuk ring rakan Ida sané keni kabiaparan roga punika ring Brambang. Nah, duaning kadi sapunika, anggan Ida I Gusti Made Yasa mawali ngutus silih sinunggil paricaran Ida utawi parekan Idané, duké punika gumanti matur piuning malih ring Ida Sang Nata Ratu sané malinggih ring Kawiyapura. Nah, dri sampuné wénten mangkin utusan punika ring jagat Mengwi, irika Ida Sang Nata Ratu ring jagat Kawiyapura malih nitahang gumanti I Gusti Made Tapa puniki malih mawali ka jagat Mengwi. Oké. Nah, disampun Ida lunga ka jagat Mengwi, raris sampun wénten rauh ring puri. Wénten ketel pangandikan Ida ring I Gusti Made Yasa. Duk punika anggan Ida I Gusti Made Yasa durung maparabian. Kantun single, gitu. Irika wénten paican Ida ring Puri Mengwi, anak istri sané mapesengan I Gusti Luh Resik. I Gusti Luh Resik sané kantun wénten paiketan ring garis keturunan duk sané riinan. Nah, irika upacaranya itu dilangsungkan di Puri Mengwi. Upacara perkawinannya. Nah, risampuné mangkin I Déwa nyén rauh ring jagat Blambangan, gumanti I Déwa ngwangun puri. Mun puri duaning ring Brambang nénten sida ngwangun, duaning sampun hancur. Bangunlah sebuah puri dan pesan beliau Cokorda Mengwi bahwa namai puri itu Puri Andul. Nah, sehingga dengan demikian, I Gusti Made Yasa ini kalau dirunut saking Brambang, dados Ida Raja Jembrana sané kaping lima. Nggih, sané kaping lima, dan beliau melahirkan seorang putra bernama I Gusti Gedé Andul. Karena pesan ini, apabila melahirkan putra, berilah nama agar berisi andul. Sehingga diberi gelar I Gusti Gedé Andul, ya. Nah, puriné punika kawangun dahat medohan saking Brambang. Riantukan Brambang sudah mengalami kehancuran. Nah, punika garis besar sané sida antuk titiang uningayang. kirang langkung nunas pangampura. Raris daerah Brambang sané wénten iriki ring wewidangan jagat Jembrana, banyak kita temukan adanya sarkofagus dari berbagai zaman. Duaning titiang sampun turun ke lapangan. Termasuk repaus utawi jinah bolong. Sampun tletek-tletekang titiang, jinah bolong punika kecil kemungkinan berasal dari zaman prasejarah. Kecil kemungkinan. Nah, riantukan jinah bolong sané wénten kakuasa karaksa antuk i krama riki ring jagat Brambang sudah menggunakan huruf Cina. Oke, sudah menggunakan huruf Cina. Nah, paling tua dia pada zaman Sri Aji Jayapangus. Karena pada zaman Sri Aji Jayapangus punika sané makta molé-molé duaning Ida kawin dengan Sri Sasangka Cahya Cihna. Nggih, sané kabaos ring lelampahan punika kan dados barong landung lanang istri. Nggih. Oke. Nah, nika paling tua. Nah, ada kemungkinan banyak pengaruh riki ring jinah bolong sané wénten ring Brambang, dinasti Yuan dan dinasti Ming. Nggih, Yuan dan Ming. Nah, ri tambangan mangkin, titiang naler mapaungu ring linggih Ratu sareng sami sané dahat singgihan titiang. Sejarah Brambang, nggih. Kenapa wilayah ini disebut, ada yang menyebut Jambirana, Jambrana, mangkin Jambrana, Pak. Jambrana mangkin. Jambrana, ada yang menyebut Jamatrana. Yén tletekang titiang ring Purana Déwa Bangsul. Irika kabaos Jambatrana, hutan yang lebat. Wénten maosang Jambirana, juga artinya hutan lebat. Jambrana juga artinya hutan yang lebat. Nggih. Nah, nika. Nah, bisa titiang simpulkan sementara bahwa raja pertama di Jembrana puniki berkeraton di Brambang. Oke. Berkeraton di Brambang. Inggih punika I Gusti atau Kiai Basang Tamiang saking dinasti Sri Aji Kresna Kepakisan, malih menika nika saking dinasti Warmadewa. Oke. Nah. Nah, punika ngeninin indik rumiyin iriki. Sementara titiang berani pastikan sesuai dengan sumber yang ada, Kerajaan Brambang itu berdiri tahun 1580 atau abad ke-16 sebagai cikal bakalnya wilayah Jembrana sekarang. Punika. Nah, tios ring punika, duaning titiang polih tedun riki kasarengan antuk para angga sami. Duk sané riin, sebelum agama Hindu ini masuk ke Indonesia, dalam hal ini adalah agama Siwa Buddha, berkembang adanya sembilan sekte yang ada di Bali. Ya, sembilan sekte. Ada sekte Sora, Wata Waisnawa, sekte Ganapatya, sekte Brahmana, sekte, napi wastané kemalih, Buddha atau Sugata. Niki pernah berkembang sekte Waisnawa, pernah berkembang sekte Sugata, sekte Ganapatya, sekte Sora. Nika yang pernah berkembang di Brambang. Ceciriané rauh mangkin wénten. Asiki ring dauh Manistutu, Pak. Di Manistutu kita temukan seperangkat alat-alat untuk Waisnawa. kantun diselamatkan mangkin. Sané kaping kalih, ada pertapaan, sekta-sekta Sora itu selalu dia bertapa di gua-gua. Penggunaan juga uang kepeng itu berpengaruh terhadap sekta Waisnawa. Nah, amunika sida antuk titiang nguningayang ngenénin indik Brambang secara singkat. Nggih, sakémaon titiang nunas pangampura, buku secara lengkap durung sida antuk nitenin. Duaning menyusun perlu waktu sekitar 1 tahun. Nggih. 1 tahun. Tapi tiang rasa ten bena tiban ten pragat niki. Gelis, nggih. Nah, gelis jaga puput riantukan naskah-naskah sampun terpupul sami, tinggal titiang mengakomodir gumanti sida dados buku, kajiannya mendekati kajian ilmiah. Punika. Sakémaon sakadi atur titiang wau, Purana punika adalah carita karihinin sané kantun maurip ring jagaté dan patut dipercaya. Nah, piduan kadi sapunika, Iratu sareng titiang boya pelaku sejarah. Ya, boya pelaku. Jaga pacang nerusang pamargin leluhur druéné. Kalau pelaku mungkin bisa benar 100%. Duaning kita ini masih meraba-raba, lebih-lebih literasi yang titiang temukan sangat minim. Sangat minim. Nah, nika mawanan kebenarannya mencapai 80% saja sudah sangat kita syukuri. Sangat kita syukuri. Nah, bilih-bilih jinah bolong yang sulit titiang lacak, Bu. Riantukan jinah bolong punika masyarakat niki nak sampun mategul kudiang titiang ten dadi buka. Zaman siapa itu, itu. Nak tundun-tundun niki tiang bangun olih niki. Sulit. Kalau itu bisa dibuka, kita usahakan bisa buka tabir lebih jauh. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang ja doh, Ratu doh naler ring Ratu, pantun kawengin ring marginé. Cukup dumun amunika, kirang langkung nunas pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.